салом алейкум ба кулли шариф тоҷикистон. муроҷиат мебарем бехатиби ҳаромхӯри билад оқи падари ачаналати намид охи курнамак е падана зурм ба ҷанг ватан нараса ку баноми худо қасам агари просто ку нами пешорум нахри агар ку баноми кундай гыштай гуфтам ки балапоткам сиркаска ба аям границаи қазоқистон уснад менам бар падари тувори ку бозингар налад фаҳмиди лишна айман фаҳмидӣ ай бози дигари 195 кидад кай билетои соф коғазора рӯи кай бози гелевангнак хуйнавагнак билад дар номш астағфирулло билад гӯш кун паданалад то ая қанчиқи ҳаром даку туи паданалати барои чӣ бугу э паданалад ай уш ман гирифтам бози билетом доди дар 4700 дуна билет дар бози мегзара тёр меша рӯ хата мебини нестам 10 бор гуфтам ҳол тоғриш минам ҳалиш минам амта хабдам кай нобучи ай телефони гаш билет гирифтам من بلیت نگرفتم من ای بلیتو بیزارم تو گفتی تلفن کمی عکسی ای نه گفتی که بلیت میتین با عکسی ای که من در زپرافکم والله قسم کمی 15000 پارت به 200000 برا تلفن بگیره برا پراوینا گپیتای والله قسم خوردی یکی پدران زهره بخو ای الله مهربان من پوی باتوراتم گفتم که ای برات اوخی یک نمی аварияи паданатак дар ҳамин нишон буд ки инвалид шуд ки азоб мерда ба мерда каши падан налад